Башкортостанда урта һөнәри белем бирү системаһының матди-техник базасы яңартыла. Был максаттан республикага үҙәк ҡаҙнанан 2 миллиард һум йүнәлтелгән дип белдерде Ради Хабиров Бөрө ҡалаһында үткән уҡытыусыларҙың август кәңәшмәһендә. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Өфө күп профиль һөнәри колледжы директоры, Республика урта һөнәри белем бирүсе уҡыу йорттары директорҙары советы етәксеһе Сантимер Баязитов. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Сантимер Биктимирович, Бөрө ҡалаһында үткән август кәңәшмәһендә Ради Хабиров тағы ла бер тапҡыр профессионалитет программа тураһында айырым телгә алып үтте һәм һөнәри белем бирүсе уҡыу йорттарын айырым телгә алды. Бына етәксе ҡуйған маҡсатҡа айырым алғанда һеҙҙең колледж нисек тормошҡа ашыра? Ғөмүмән әйтеп китергә кәрәк, беҙҙең колледж ғына түгел, бына Башҡортостан Республикаһы һуңғы 5 йыл эсендә генә ошо федераль ҡаҙнанан бик күп сығымдар алды. Менә һеҙ әйтеп киттегеҙ бит инде. Беҙ бит инде профессионалитет дигән федераль ошо проектта ҡатнашабыҙ. Бөгөнгө көндә беҙҙең Рәсәйҙең бер регионында ла андай колледждарҙың һаны буйынса андай грантҡа эйә булған регион юҡ. Профессионалитет программаһына ингән колледждар һаны буйынса. Бөгөнгө көндә беҙҙең Башҡортостанда 19 колледж менә ошо федераль программа буйынса эшләй. Һәм ғөмүмән киләһе йылға тағын 8 беҙҙең ошо колледж быйылғы йылда отто. Ямғыһы бөтәһе 27 колледж бүгенге көндә ошо федераль программа буйынса эшләй. Менә был минем әйтеп китеүемсә бер республикала юҡ. Беҙҙең Башҡортостан алғыһыҙа ул беренселәрҙән булып, менә был йүнәлештә эшләй. Һәм менә әле беҙҙең республика етәксеһе әйтеп киткәнсә, беҙҙең алда ҙур бурыстар тора, әлбиттә. Материаль техник базаны нығытыу. Шул ваҡытта беҙҙең әле үтеп килгән, уҡып йөрөгән беҙҙең йәш белгестәргә шарттар тыуҙырыу. Уларҙы мен уҡып бөтөп, менә ошо 3 йылда 10 ай эсендә улар белем алып, һөнәри белем алып, улар беҙҙең иҡтисадты күтәреү буйынса улар һәр тармаҡҡа эшкә барырға тейеш. Менә шул йүнәлештә ҙур маҡсаттар ҡуйыла беҙгә. Һеҙҙең колледж шулай уҡ тәүгеләрҙән булып был профессионалитет программаһына ҡушылды һәм уның айырым бер шарттары булырға тейеш. Ул да булһа эш биреүселәр менән килешеүҙәр төҙөлә. Кемдәр менән ниндәй килешеүҙәр төҙөлдө? Ғөмүмән беҙҙең инде был йүнәлештә педагогик кластер тип атайбыҙ. Беҙ инде киләсәк буласаҡ уҡытыусылар әҙерләү, башланғыс класс уҡытыусылары, балалар баҡсаларында беҙҙең ошо тәрбиәселәрҙе әҙерләү. Һәм менә был йүнәлештә беҙ инде Өфө ҡалаһының 18 уҡыу йорты менән бөгөнгө көндә беҙҙең килешеү төҙөлгән. Бында инде беҙҙең мәктәптәр, балалар баҡсалары һәм ғөмүмән улар инде беҙҙең ошо уҡып бөткән, белем алған беҙҙең йәш әйтәйек инде белгестәрҙе көтәләр һәм улар инде Өфө ҡалаһына таралырға тейеш. Шул ваҡытта әгәр ҙә беҙҙең уҡыу йортонда республиканың 60%-ҡа яҡын беҙҙең йәштәребеҙ беҙҙә уҡый икән, тимәк улар да башҡа райондарға республиканың барырға тейеш эшләргә. Әле был программа буйынса ҡалған студенттарығыҙ диплом алмағандыр әле? Улар әле алманы, киләһе йылда аласаҡтар. Киләһе йылда, тимәк, белгестәрегеҙ ҡайҙан эш табырға тигән һорау уларҙың алдында тормайса. Беҙҙең андай йүнәлештә, мин әйтәм инде, беҙҙең уҡыу йортонда ғына түгел, башҡа уҡыу йорттарында ла уҡып бөткән йәш белгес ҡайҙан эш табырға тигән эш эҙләп йөрөмәй. Сөнки уларҙы ҡайһы ғына йүнәлештә ул белем алмаһын, бөгөнгө көндә көтөп торалар. Эшсе һөнәрме ул белгесме, ул йәш белгесме, уларҙы көтөп торалар. Мәҫәлән, шул уҡ башланғыс класс уҡытыусылары килеп буласаҡ, улар 3-нче курстан эшләй башлай. Тимәк, тәжрибә һорап дигән проблема тормай улар алдында тағыла. Шул уҡ тәрбиәселәр бит инде 3-нче курстан эшләй башлайҙар. Һәм башҡа, мәҫәлән, шул уҡ башҡа йүнәлеште алғанда, парикмахермы, ул ашнаҡсымы, бөтәһе лә улар ошо практика ваҡытында уҡ 3-нче курста ҡайҙа практикаға баралар, әлбиттә, ошо эш биреүселәргә улар оҡшаһа, шунда эшкә ҡалалар. Был бер шарт, эш биреүселәр менән килешеү төҙөргә тейеш. Һәм төп шарттарҙың береһе ул матди техник базаны яңыртыу, йәшәү шарттарын яңыртыу. Ғөмүмән, менә был матди техник базаны нығытыу буйынса әйтеп киттегеҙ бит инде, 2 миллиард федераль ҡаҙнанан бүленде аҡса. Ысын мәғәнәһендә бөгөнгө көндә әйтәйек, беҙҙең ошо урта һөнәри уҡыу йорттары андай сығымдарҙы бер ваҡытта алғандары юҡ ине. Бында иғтибарҙа булған юҡ ине. Иғтибарҙа булған юҡ ине. Ғөмүмән, ошо федераль программаға ярашлы рәүештә бөгөнгө көндә беҙҙең ныҡ үҙгәрҙе.
Безнең система әйтәмендә урта һөнәри шул ук безнең республика итәкчелегенә ярдәм итә бит инде. Шул вакытта безнең республика катнашынан һәр ел һайын 500 миллион капиталь ремонтка акча бүленә. Шул шарттар тудыру буенча ошо урта һөнәри уку йортларына. Шулай булгач, мин уйлыйм, бу өстәлмә. Шул 2 миллиардка кушылып 500 миллион бирелә ел һайын. Шуның өчен ул бит инде әйтеп китүемчә бер генә регионда юк Рәсәйдән. Шуның өчен без моны бында мин бәхетле генә түгел, без һәр вакытта беренче хәзәттә беренчеләрбез дип әйтә алам. Абитуриентлар был суммага ничек җавап бирәһең абитуриентларның ханы буенча? Хәзерге бу вакытта әгәр дә теге Совет усырындагы башлангыч һөнәри белем бирү белән сагыштырып караганда, ул вакытта инде бөтенләй алгандар бит инде ул вакытта. Хәзер бит алай дип теге үскә генә укыган, икегә укыган анда укучылар юк. Хәзер безнең уларда һайлап алыр өчен безнең мөмкинчелек бар. Менә безгә 5 бал менән киләләр, һәм шул вакытта әгәр дә бер группала 25 кеше икән, бөтәһелә 5 бал менән генә улар укып китәргә мөмкин. Чөнки хәзер бик күп әйтәм инде конкурсларга катнашучылар. Шул вакытта эшче һөнәрләргә, ошо яшь белгес буларак, ошо һөнәрләргә бик шундай игътибарда күп яшьләр ягыннан һәм теләк тә зур. Сантимир Биктимирович, һез республиканың вәкилләре арасында үзәк федераль август кәңәшмәһендә катнаштыгыз. Бына был кәңәшмәлә урта һөнәри белем бирү системасына нинди игътибар бирелде, нинди бурычлар куелды онда? Гомумән әйтеп киткәндә, менә был кәңәшмә битендә ул әйтәгендә федераль күдектән караганда съезд дип аталды. Ул мәгариф системасында эшләүче хезмәткәрләрнең съезды дип. Ул 100 елга бер тапкыр узгарыла. 1925 елда булган шундай съезд. 100 ел үтә, менә хәзер икенче тапкырга узды. Гомумән бу съездда 2036 елга хәтле безнең мәгариф системасының стратегик программасын каралды. Гомумән бер инде ошо 36 елга хәтле хәзер ниндәй зуррак шул теге үсеш юлында эш алып барырга тиеш бит. Менә шул турында эш алып барылды. Бүгенге көндә бу программа әйтәйек, стратегик программа әле безнең Рәсәй президент тарафынан расланырга тиеш. Менә шул расланган хәтле хәзер без инде ошо мәгариф системасында эшләүче экспертлар бөтәһелә үз тәкъдимнәрен индерергә тиеш. Менә шул турында һүз барды. Һәм гомумән менә бу съездда 1300 Рәсәйдән килгән безнең катнашты коллегалар, педагогтар һәм һәрберсенең үзенең ниндәйдер булса тәкъдиме, мәсәлән, исәпкә алыныр дип ышангы килә. Республика нинди тәкъдим индерде? Республика шулай вакытта менә әлбәттә әйтеп киткән урта һөнәри белем уку йортларының артыбында шул үсешен без тәкъдим индерәбез. Менә шул ук федераль программалар дәвам итү өчен, чөнки һез беләсез, безнең республикала 92 колледж эшләп килә бүген. Шул иң зур колледжларны әйтәгәндә, ханы бөтен әйдән ПФО ошо нидә округында. Һәм шул вакытта әле мин әйтеп китүемчә 27 генә без әгәр дә колледжда бүгенге көндә материаль техник базаһындагы буенча эш алып барсак, артабанда без менә киләһе елда да шул 36 елга хәтлем әгәр дә без 92-һенә лә шундай шарт тудырсак, шуннан да бик һәйбәт ни булмас дип уйлыйм, үсеш. Димәк, 36 елга тиклем белем бирү системасының стратегияһы бүген билдәләнә. Әйе, шулай. Бүген билдәләнә. Сантимир Биктимирович, яңа уку елы башлана һәм монда әлбәттә республиканың барлык уку йортлары шул исәптән урта һөнәри белем бирүче уку йортлары әзер булырга тиеш. Һез совет рәисе буларак нинди баһа бирерһегез? Бүгенге көндә, менә ошо көндәрдә безнең мәгариф министрлыгының комиссияһы эшне тамамланы. Улар инде бик зур комиссия һәрбер безнең уку йортында улар үзләренең талапларына карата килеп тикшереп киттеләр. Яңа уку елына әзерлекте. Гомумән мин уйлыйм, һәрбер җитәкче безнең ошо урта һөнәри белем уку йорты җитәкчеһе ул үзенең бурысын аңлай һәм яңа уку елына ошо безнең шул ук беренче курска килгән, яңа килгән безнең студентларыбызга, шул ук укып йөргән студентларыбызга шарттар тудырыр өчен ул һәрбер үзенең эшен эшләргә тиеш. Бүгенге көндә урта һөнәри белем уку йортлары улар бөтәһеле әзер. Иң беренче безнең битендә кышкы нигә осырга әзерлек талап ителә, чөнки үзегез беләсез,
Biz ошо сентябрьдин уртасынан алып, әгәр дә елы бирсәләр, безнең һәр тармакта был юнәлеш эш алып барылырга тиеш. Шул вакытта дүйім ятактарда безнең студентлар яшәгән, шул вакытта алардан дәрестән тыш шул башка, мәсәлән, шул спортзал, актовый зал, шуның бүтән нидәр эш урыннары әзер булырга тиеш. Вак мәшәкатьләр юк, барһа да мөһим шулай бит. Шулай, әйе. Һәм әлбәттә, һез әйтүегезчә, быел урта һөнәри уку йортлары өчен яуаплы ел дип әйтергә мөмкин, чөнки профессионалитет программы буенча әзерләнгән белгечләр хезмәт базарына сыга. Сыга, улар әзерлекле сыга. Чөнки уларда менә ошо эш бирүчеләрнән бергә әлеге вакытта эш алып баралар бит аларды. Шуның өчен мин уйлыйм, улар бер-беренә килешеп, бер-беренең ошо ниен юлын табып, эште дәвам иттерергә тиеш. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә, яңа уку елы уңышлы булсын дигән теләктә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Өфе күп профильле һөнәри колледжы директоры, Республика урта һөнәри белем бирүче уку йортлары директорлары советы итәкчесе Сантимир Баязитов мәгълүматлык игътибарыгызга зур рәхмәт.